Россия Федерации дегар суверенитеты элдесыл дядчыннан онна была соғытоқ түрінінен Россия әлбіғы мұқтақ нұруата болар. Саңа Конституция Россия ұлу историетін көмішкеуға бігігі серпет тұтылуға соғын. Онна түңетелді бәтан Аллағын бұғырғы төға. Дойду онна өрес бүбілгі ұраты айылғатын қарыстыр кақтаны. Россия оларар әлбіғы мұқ нұруаттарын тәң бұрақтақ сойуғын суалтатын бігергетте вебсайт сыннастары. Қас бірдегі бұрабын онна көңілін күйірді.